Lolu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naze ziphambili ngokuhlanje. The romantic relationship is still in existence. Still in Existence. Igosa eliphezulu kwinkonzo yesipolisa uBrigadier Rachel Macheng uvumile ukuba wayithandana notyholwa ngokuba ngqondongqondo weqela lemkhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Cat Matlala ngethuba inkampani yakhe yazuza ithenda enkulu. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Igosa eliphezulu kwinkonzo yesipolisa uBrigadier Rachel Macheng uvumile ukuba wayithandana notyholwa ngokuba ngungqondongqondo weqela lemikhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Cat Matlala ngethuba inkampani yakhe yazuza ithenda ixabisa i-R360 million kwinkonzo yesipolisa. uBrigadier Macheng noyinhloko yecandelo eliqinisekisa ngenkonzo ezisemgangathweni esipoliseni uxelela ikomishoni ukuba uvele phambi kwayo ukucacisa ngemeko ezakhokhelela kwisivumelwano sethenda nenkampani Medicare 24 ngoJuni ka-2024. Kunjalo udize ukuba babesazana phansi kwengubo nomnini wale nkampani uCat Matlala. The romantic relationship is still in existence. Still in Existence. Basathandana phofu. The arrest did not end the relationship, it interrupted it. No, I just need to be clear, sorry, it sounded like a joke, it's not. I just needed to understand that section of the statement. It's a difficult question for me, Commissioner, because I haven't spoken to him since. uBrigadier ubuzwe ikomishoni ukuba kuba wayincumisana noMatlala akacinga ukuba inkampani kaMatlala yaxhamla ngongafanelekanga kwisicelo sethenda ngaphakathi kwinkonzo yesipolisa. Did you not know that he submitted a bid? We were not in speaking terms by then. Well, if you were not in speaking terms, why did you disclose in paragraph 14 to Brigadier Manamela that you have a relationship with him? ISAPS yashikhawula kambe isivumelwano sethenda neMedicare 24 ngomhla we-15 kuMeyi nyakenye emva kokufumanisa iziphene kwesisivumelwano kuquka izityholo zorhwaphilizo nokumelwa. Kusuku phambi koqhawulo lwesivumelwano uMatlala wayewabanjwa liqela elikhethekileyo lophando iPKTT ngezityholo zokuzama ukubulala awayethandana naye uTebogo Thobejane. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndinkundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Ukanti isicelo esincamisekileyo ngakwinkundla sosomashishini we-ANC waseMntla-Ntshona uSuleiman Karim sikhatywe ngokuyalelwa ukuba ahlawule indleko. Lo myalelo wenkundla uvakaliswe ngobuxhakaxhaka bale mihla inkundla ephakamileyo yaseGauteng uJaji Dennis Fisher ewukhaba lo mba kungaphelanga nemizuzwana elishumi. Kambe ke uKarim usingisele kwinkundla kwiveki ephelileyo efaka isicelo sokuba ikomishoni kaMadlanga ingagunyazisi ukuba angqine ngomso. Lo gama ubekwafuna isigqibo sekomishoni ibeke ukuba athatyathwe njengengqina elingafanelekanga ukuvela phambi kwale komishoni esithi watyabekwa ngokungenabulungisa nokunomkhethe. Part A is struck off the roll with costs on scale C, such costs to include the costs of two counsel where employed. Yes, the court will adjourn. Ke uKarim watyholwa nguWitness X kunyaka ophelileyo esithi waxhamla i-R1.5 million kotyholwa njengongqondongqondo wobunqevu uVusumuzi Cat Matlala. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC eGauteng. Ilungu lepalamente le-DA unkosikazi Diane Kohler Barnard lisikhabile izityholo ezenziwa ngumkomishonala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi zokuba yena unkosikazi Kohler Barnard wabeka emngciphekweni amagosa ezobuntlola ngokubhengeza esidlangalaleni eminye yemizi yawo. Unkosikazi Kohler Barnard ebevele phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zolwaphulo-mthetho kwingalo yomthetho ezenziwa nguNjengele Mkhwanazi.
uDiane Khola Barnard uthi olulwazi analo kuxoxwa ngalo lalukade luseluntwini. Uyilondo wathatha isigqibo sokuba amangale kwiofisi yomhloli wemiba yezobuntlola. Amanye amalungu aye akoneliseka. That decision says a classified information that is in the public domain does not lose its classification. Do you perhaps now see that the fact that you say this information was in the public domain does not really make any solid document? My response would be classified when, by whom, under what level. As a member of the Police Portfolio Committee, there was no reference to any classification. Le komiti ilungiselela ukuqoshelisa umsebenzi wayo. We are still in engagements with Mr. Brown Mokhozi and Mr. Paul O'Sullivan within the framework of or the directive that the committee has given. So for next week, Tuesday and Monday, in the event that we are still unable to get either of them, or because I saw General Vuma has also submitted a draft affidavit now, which the legal team must look at and make a decision whether it can be available for members or whether the witness can be ready to appear before the committee next week, Tuesday or Wednesday. Le komiti iza kuphinde ihlale ngoLwesibini wale veki izayo. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Ingqonyele ebambele yengxowa-mali yokunceda abafundi NSFAS uWasim Karim unqinisisile ukuba zizicelo zabafundi abangamakhulu 660 ezivunyiweyo kulo nyaka mfundo ka-2026. uKarim ebenika ingxelo koonondaba ePitoli apho adandalazise inkqubela phambili yezicelo zabafundi. uKarim ukwaxelele onondaba ukuba ngelishwa ngabafundi abali-113 ezikhatyiweyo izicelo zabo. Ngelixa abo bangakulungelanga ukufumana inkxaso bathe bafumana imboleko-mali kuba bebenawo amaxwebhu ebedingeka ukubolekwa imali kwayile ngxowa-mali kaNSFAS. In terms of our total numbers, we have now 660,000 students which are approved for funding. 85,600 students who are going through the process of verification, and 21,400 which are still sitting with outstanding documents. We do have rejected applications of 116,000. Of that, 13,000 have been offered loans because they meet the qualifying criteria for loan applications. As we move to continuing university students, we are quite pleased that about 437,000 students have met the academic progression criteria, which is more than 80% of our students, with about 110,000 not meeting the academic progression criteria. uKarim ukwaqinisisile ukuba abo bafundi abangaphumelelanga kwizicelo zabo basenalo ikroba lokufaka izibheno ukuba babona bengaqhubekanga kakuhle. We have about 5,000 students who have outstanding results, and these are mainly due to supplementary examinations. Our portal remains open as the supplementary results become available so that we can provide the assessment of those students' funding outcomes in terms of academic progression. For continuing TVET students, we received the results from the 15th of January onwards, and we processed within 7 days of receipt. 127,500 TVET students met the academic progression criteria. 79,400 did not, and we have about 4,000 results which are still under review. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofi usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama.
Iintsapho zabantu abali-11 ababulewe kwingozi eMasikizi eSiphingo kumazantsi eTheku zifuna umnini wesigadla athathe uxanduva ngale ngozi. Le ngozi yenzeke kule veki iphelileyo ngethuba isigadla sinquzulana neteksi ze kwabhubha abantu abali-11 kuquka nomfundi. Abanye abakhweli abasixhenxe kunye nomqhubi weteksi bafumene umonzakalo omkhulu. Iintsapho zamaxhoba zizimase inkonzo yesikhumbuzo ebanjelwe kwibala iKingswell ithini eMlazi. Izihlobo zabashona engozini yetekisi neloli zisakhungathekile. Bebebonakala benomunyu akade behambele inkonzo yesikhumbuzo ukukhumbula labo abashone kule ngozi ngesonto eledlule. Imindeni eminingi ithi isonto eledlule libe nzima kakhulu nokuthi ukulahlekelwa kushiye isikhala esikhulu emakhaya abo kanye nasemphakathini. Umndeni wakwaShange olahlekelwe ngunina oneminyaka engu-69 ubudala, unkosikazi uTeresa Shange, ucele uhulumeni ukuthi athathe izinyathelo eziqinile kulabo abathintekayo. We have got a problem on our roads. It is a problem that unfortunately our government is not willing to address, if I can put it that way, because there are trucks on the road. And those trucks are making sure if there is an accident, definitely there will be fatalities. For instance, the truck that caused the accident there, it's not roadworthy. Phakathi kwabahambelele inkonzo yesikhumbuzo bekhona othisha nabafundi baseSwelihle High School eMlazi akade bezokhumbula uSamkelo Sithole owayesendleleni eya esikoleni ngesikhathi sengozi. uSamkelo ubenza ubumfundo waka science, enza imaths, iphysics, ilife science, agriculture. Bekukhule besikulindele kuSamkelo. uSamkelo ubeyingane njengazo zonke ezinye izingane. Ezonayo umkhuze akhuzeke, ubungeke ukuthi momkhuzile bese kuba ukuthi usediniwe. Kuthiwa itekisi yayithwele ngokweqile abagibeli abangu-18. Izikhulu ze-South African National Taxi Council noma iSANTACO esifundeni saseningizimu neTheku zigxeke ukugcwala kwamatekisi ngokweqile. Kodwa bayaqinisekisa ukuthi umshayeli wetekisi wayenawo amaphepha afanele okuthwala abantu. Ubuholi bethu buqinisekisa ngayo yonke indlela ukuthi ngaphansi kukahlokomela okuyiqembu elikhona elisigadela umsebenzi wethu. Siqinisekisa ukuthi i-overload kwi-region nakwi-taxi industry iyonke asifuni. Iziphathimandla zokuthutha zithi uphenyo ngembangela yengozi luyaqhubeka. Ngingonhlane Phamagwaza izindaba ze-SABC eThekwini. Luyanda uxinzelelo ngakusodolophu wesixeko saseNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe ukuba acacise ukuba wasigunyazisa njani isivumelwano sekontraka yobuxhakaxhaka obuhambisa umbane nenkampani yabucala nyakenye. Indawo eziliqela kwesisixeko zishiyeke zingenambane isithuba sentsuku ezinhlanu kwiveki epheleyo ngenxa yomonakalo kubuxhakaxhaka bombane. Amaqela ezopolitiko nabahlali bafuna impendulo. Ulobishe uhlulekile ukunika impendulo kwikomiti yaseParlamente nanjengoko bekulindelekile ukuba enze njalo ngoLwesibini. Ulobishe ebelindeleke ukuba aphendule ngeekontraka ezingaphelelwayo nekubikwa ukuba zityabula umasipala i-22 billion rand. Bekukwalindeleke ukuba anike izizathu zokuba kutheni nalo masipala esoloko eqhuba kakubi kuphicotho-ncwadi. Ukanti noluntu lwaseNelson Mandela Bay lufuna impendulo kombandela we-transformer. You should have followed due process, and you see the time frames in which this has unfolded. This company writes today, tomorrow they're getting a response. On the 2nd, the matter is taken, the item is taken on the 2nd of September. The matter is taken to Mako. It gets rejected. You know, against the resolution, the mayor on the 8th goes and signs a letter. The CFO says it's wrong, don't do it. Then they go against that advice. What does that tell you? I-ANC yeMpuma Koloni nayo ifuna ingcaciso kuLobishe malunga nalombandela we-transformer. Kusenjalo uLobishe uthi yonke lento liye lenqenjelo kunyelisa igama lakhe. Liye lenqeli lozungu lichele abajonga into babazawunyuka kwileri ngokugxobha amagama ethu eludakeni. Ikomiti yaseParlamente ithi iza kuthabatha amanyathelo ngakuLobishe ngokungafumaneki kwakhe. Ndingulubaba Lotata, kundaba ze-SABC,
eGqeberha. Inkitha yamaxhobe yaphulukana nemiphefumulo yayo ngenxa yezandyondyo zemvula ezakhukhulisa imiphefumulo engaphaya kwekhulu eMthatha eMpuma Koloni asajonge enkalweni kwaye aye asiwa kwiziko lonyamekela abantu eNorthcrest eMthatha ngamaxhoba ali120 athe asiwa kwisakhiwo senkonzo yaseNorthcrest emva kwezikhukhula ezahlasela lo mmandla kulo nyaka uphelileyo ngesithembiso sokuba baza kunikwa iindawo zokuhlala zethutyana. Phantse zisibhozo inyanga susela oko kwehla intlekele yezikhukhula eMthatha, kodwa angaphezu kwekhulu amaxhoba sezimpula zikalujaca kweli ziko. Athi ubomi ngumzamo kubo mihla le susela oko baya kushiywa kweli holo letyalike ngumasipala ngoJuni wonyaka uphelileyo. Iinkonde ezibonakala zigula zithi akukho kwagosa likarhulumente likhe laya kubajonga kwaye basebenzisa imali yabo yenkamnkam ukuze batye. Hayi enhlanga ngoba indani ba ibenhle ibheka phambili ngoba asiphumi enye into esibethayo asinakutya sithi sitye ufuna sibethe izibhokithini lahliwa kuseziwa nabantu baphambili bazosijonga lahliwa siyaba kwenzela ntoni. La maxhoba akhathazekileyo naquka iinkonde neenkondekazi athi axhomekeke kwiminikelo yabahlali ukuze afumane ukutya. Ndiye ndikwazi ukuthi ndikhuphe yam imali ndithenge ukutya ukuba sitye sonke apha endaweni oba ndithini ndizinyange ngayo loo mali. Uyandivana nje ndithetha ngayo? Akukho mnandi, kubuhlungu. Sorry, andiphilanga. Onogada kweli ziko baluthathele kubo uxanduva lokuphekela abantu abadala. Abantu abatsha apha bayaphangela most babantu i-piece job. So ke kushiyeka abantu badala ke. Xa beshiyeka abantu abadala uyaqonda uba umuntu omdala akakwazi ukuziyela ekitchen. Sibaphekele sibancedise. Ukusukela after December imeko imaxongo kakhulu sisi. Iinzame zokufumana impendulo kurhulumente wephondo ziwe phantsi. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Iinkokheli ze-DA azivumanga ukuphefumla kumarhe okuba usodolophu waseKapa uGordon Hill Lewis angangena ezihlangwini zikaJohn Steenhuisen njengenkokheli yombutho. Oku kuza emva kokuba uHill Lewis ethumele imbalelwano kumakhasi onxibelelwano esithi ucelwe ngamalungu alombutho ukuba aphakame emva kwesibhengezo sikaSteenhuisen sokuba uza kulahla iintambo. Kwakushicelele kumakhasi onxibelelwano uHill Lewis uthe uza kubhengeza ithuba lochongo xa livulwa nenjongo zakhe ngoko xa kuqukunjelwa lenyanga. Nangona kunjalo uxininisile into kokuba uzijule ijacu ekungeneni kwisihlandlo sesibini njengosodolophu waseKapa. He is a capable, competent mayor in Cape Town. But he will make his announcement. I am not here to speak on his behalf. Kananjalo umeya uthe maphethelweni wenyanga kaMatshi kuza kubhengezwa abaqatswa besihlalo sobusodolophu besixeko ekuqukunjelweni kwenkqubo yokuchonga. Metropolitan areas in South Africa are very critical. Cape Town, Tshwane, we definitely want to win Tshwane. Eliqela likhankanye unyulo lorhulumente wasekuhlaleni oluzayo njengelona lungundoqo kwimbali yaseMzantsi Afrika. Every single voter, whether you're from the northeast, Maritzburg, Nelspruit, all the way Bito, the Crags, here in the metro, if you drive to the north, you go past Koekenaap, Vredendal, every single voter is important to us. That is why every single mayor got our stamp of approval to carry the party forward and change what we want to do, not just in this province, but this country. Ukanti ke uSteenhuisen uzibhebhethile izicelo zodliwano ndlebe. Kamnandi mawethu.
Siyabulisa uMakhumalo Mbukeli ephethe uqikelelo lwemozulu nolumi kanje. Silindele intshizana esithe qa kumimandla ekwintshona yelizwe kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula de ibe ngo-80% olindelekileyo phaya eMpuma Koloni kuyakuthi kapha eLesotho. Ngomso ke Mbukeli sabona into bazokuthi iqolo zisina ezamvula zingephi kwindawo esembindini welizwe kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya eMpuma Koloni eLesotho ngokunjalo nakwindawo ezisemazantsi pha KwaZulu Natal kwindawo zikumandla ngo-30% wamathuba emvula olindelekileyo. Uyabongozwa ke Mbukeli into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo pha eMpuma Koloni ngokuhlwanje ngokunjalo nakwindawo ezisemazantsi phaya KwaZulu Natal. Ngomso ke Mbukeli saqhubeka kaloku la meko yendudumo ezimandla phaya eMpuma Koloni ngokunjalo nakwindawo ezisemazantsi phaya eThekwini. Amaqondo wona okutshisa phansi asibonisa into abanoko kuthande ukufudumala kwimimandla emininzi phaya kwintshona yelizwe nalapho amaqondo ebetha ku-19 degrees Celsius eKapa Lodumo ngokunjalo naseVostila ntingele phezulu amaqondo ngo-25 phaya eUppington ngamashumi eRhafu naseNxuba ngokunjalo nasemakhanda kanti ke ngu-13 degrees olindelekileyo eBethlehem ngelixa phalabhorwa ingamashumi alindelekileyo. Ngomso ke Mbukeli lihle nje izulu ngu-27 phaya eKhayelitsha eDelft Tales River Kapa phaya ziyathathisa amaqondo 36 kutshisa eVostile 35 eUppington kanti ke awusindanga nawe kwinqatsini yelanga ukuba uphaya eKimberley nalapho amaqondo ebetha ku-35 komani ngamashumi amathathu koyewu phaya nakoVetlisi kanti ke naphaya eMthatha siyabona kaloku la mashumi amathathu eCofimvaba ngokunjalo naphaya koTsomo koQombolo kuyoqhina koSijula nakomcucuzo phaya nakhona silindele amashumi amathathu 33 ePitoli ngokunjalo naseliphalale ngelixa phaya koMusina silindele u-32. Maniphele emehlweni salenhlizini kamnandi mawethu.